Membru Polísia Nasionál Timor-Leste balu deskonfia simu ekipamentus arte marsiais husi nasaun viziñu Indonézia. Lamentasaun ne'e hato'o husi deputada Olinda Guterres, atuál prezidente bankada KHUNTO, iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e. Iha evidénsia forte. Maibé ha'u rona horiseik dehan katak polísia sira ne'ebé maka, arte marsiais sira ne'ebé maka bá sabuk, sintu, sabuk mane. Iha Indonézia ne'ebá dehan katak inklui mós polísia sira hanaran. Maibé husu took, señór komandante sira, haree didi'ak took, ita-boot sira-nia soldadu sira keta balun bá enkaixa tiha laran karik, haree didi'ak took. Tanba ida-ne'e polísia sira labele hala'o arte marsiais nia servisu. Tenke independente, mak tama polísia. Terseiru, Nune'e mós deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, husu tenke verifika polísia sira, tanba PNTL mak garante lei no orden Estadu, katak sira-nia papél maka atu prevene, la'ós atu solusiona. Ita-nia polísia sira. I ita hatene katak ita-nia polísia maka garante lei i orden. Para iha orden tenke iha lei uluk. Para iha garantia, signifika ke nia atu prevene, la'ós atu solusiona, i la'ós atu nasa reprime de'it. I nia prezensa ne'e é uma solução. Nia prezensa ne'e é prezensa disuasora. Mas às vezes la halo. Ida-ne'e maka ha'u husu. I depois kuandu to'o ona akontesimentu ruma, mai lalais la hatene tuir sé mak loos, sé mak sala. Às vezes ema be sala ne'e sai fali loos, ema be vítima sai fali sala. Reportajen Melda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.